Цӕгат Ирыстон Уӕрӕсеимӕ куы баиу, ууыл ӕххӕст кӕны 245 азы. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕныны мадзӕлттыл дзырдтой тымбыл стъолы ӕмбырды. Мадзалы архайдтой республикӕйы культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ фысджытӕ. Фембӕлд сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы хъӕппӕрисӕй. Мадзалмӕ саккаг кодтой Стъараполы, Мӕхъӕлы ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ дӕр. Мадзалы райдиан бакастысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы арфӕйы фыстӕг. Ӕмбырды уӕлдай ӕргом аздӕхтой 245 азы размӕ цы цау ӕрцыд, уый ирон адӕмы истори ӕмӕ литературӕмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, уымӕ. Бӕрӕгбоны кадӕн республикӕйы сараздзысты алыхуызон мадзӕлттӕ, се хсӕн равдыстытӕ, концертон программӕтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мах нӕ гыццыл Ирыстон амонджын стӕм Уӕрӕсейы нӕ фарсмӕ кӕй ис, мах та Уӕрӕсейы фарсмӕ кӕй стӕм, уый. Аргъ нын кӕнынц куыд адӕмӕн, аргъ нын кӕнынц куыд хӕстонтӕн, аргъ нын кӕнынц куыд фӕллойгӕнджытӕн, афтӕ. Ермӕ мах фысджытӕ ис не стӕм, махӕн нӕ фылдӕр фысджытӕ се сфӕлдыстады ӕнтыстдзинӕдтӕ райстой Уӕрӕсейы фысджыты, кӕй фӕзмынц, уыдоны фыстытыл кӕй ахуыр кӕнынц, уый тыххӕй. Ам уӕхӕдӕг ӕй зонут, Пушкин дӕр уыди, Толстой дӕр уыди, Лермонтов уыди, Грибоедов, бирӕтӕ. Ӕмӕ се ппӕт дӕр ирон адӕмӕй загътой ӕрмӕстдӕр хорз ныхас. Уыдон ын Къостайӕн саргъ кодтой Уӕрӕсейы хицауад дӕр, Уӕрӕсейы фысджытӕ дӕр, уӕлдайдӕр сӕ фысджыты цӕдис, уымӕн дӕр аргъ нӕй.